El martillo no. Lo que siento que me va a gustar es el cañón. Puto asco, boludo, Ah, no es eso, boludo. no, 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 quédate con Wushan para eso. Sí que tengo Gushan para esa basura de arma, boludo, no usarla. No sé. ¿Y martillo me querés enseñar? Solo guantes. ¡72! Ojo. Amigo, me No dice. estás solo, boludo. What the fuck, boludo, alto progreso, ¿no? Literal. Mira esto, boludo. No tengo que morir, ¿Y cómo boludo. me decís cómo guardar la RAM?